W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Dobry Boże, dziękuję Ci za wszystko, co dla mnie zrobiłeś. Dziękuję za moje życie, moich bliskich, wszystko, co daje mi radość. Codziennie obdarzasz mnie swoim błogosławieństwem, a ja codziennie to ignoruję. Upadam, codziennie grzeszę i wikłam się w zło. Czasem robię to świadomie, a czasem nie jestem świadoma własnych złych wyborów. Panie, czuję, że moje serce ciężkie jest od grzechów. Proszę, uwolnij mnie od złych przyzwyczajeń, złych nawyków, które tak bardzo zagrażają mojej duszy. Proszę, ulituj się nade mną. Czuję się taka słaba i bezradna. Boże, Ty wiesz, jak teraz wygląda moje życie, w co jestem uwikłana, jakie myśli krążą teraz w mojej głowie. Czasem czuję, że zostałam zniewolona przez własny upór, brak umiejętności do całkowitej zmiany życia. Wybacz mi, proszę. Wybacz wszystkie złe słowa i czyny. Wybacz te chwile, gdy nie traktowałam swoich bliźnich z miłością, gdy zabrakło mi empatii i miłosierdzia. Wybacz, że trudno mi zapominać urazy. Wybacz, że tak często zapominam o Tobie i Twoich przykazaniach. Wybacz, że jestem zapatrzona w to, co nie jest istotne, że wybieram światowe pokusy zamiast prawdziwych skarbów, które możesz ofiarować tylko Ty. Błagam, Panie, odmień moje serce. Wylej na mnie swoją łaskę, bo wiem, że tylko zawierzając się Tobie, jestem w stanie się zmienić. Proszę, przetnij wszystkie więzy zła w moim życiu. Nie pozwól, bym zeszła na złą drogę, by grzech był stale obecny w moim życiu. Dodaj mi odwagi, napełnij mnie wiarą. Bardzo pragnę się uwolnić. Dziś wyrzekam się dla Ciebie wszelkiego zła. Tak bardzo jestem mu przeciwna. Dziś świadomie mówię mu nie. Wyrzekam się złych myśli, złych czynów, złych słów. Wyrzekam się nienawiści, zazdrości, zawiści. Wyrzekam się wszystkich podszeptów szatana. Bądź przy mnie, Panie, opiekuj się mną i pozwól mi trwać w tym postanowieniu. Amen. Bóg zapłać za wspólną modlitwę. Jeśli chcesz modlić się częściej, subskrybuj kanał Modlitwa Codzienna. Szczęść Boże!